A niŋ wula bilichinima? Yi ku ŋuni pɔhim zuɣusi maa wulana ka ti chani tooni ka shɛba ku niŋ nimmoo n-vooi ti labisiri nyaaŋa. Yaandi, di yi niŋ ka di nyɛla nyin tuuli m-bɔŋɔ ka a kanna ti nya wulana ka n yɛri Dagbanli bee ka n kahigiri yɛtɔɣ shɛli ka di mali bukaata ti a, miri ka a bo yom ni a kana ti bɔhi bɔhi shɛli din muɣisi ma. Cham peejinim maa zaɣ yinga kam zaasa a ni kuli mi shɛli amaa ni dihi shɛli tabili nyɛla YouTube ŋɔ nimaani ka n bahiri viidiyo ka di bi pirita ka di kuli nyɛ zaɣ muni n-kuli yɛn nyɛli hali ti naagi kpɛm di puuni nti yuli di ka lahiʒibu ka a yɛn bɔhi shɛli maa ka ti pun kahigi li sɔŋ. Ti ba piri so n-kana ti bɔhi ni Dagbanli puuni ni dabisi dini n-simsi ni daadam mini a paɣa laɣim ka yi dɔɣi abarika bihi. Bee saha din n simsi ni daadam mini paɣa laɣim dindee niŋ ka yi bɔri bia, ka bia maa yiɣisina ti mali abarika biɛhigu ni. Ti pun yeli dimbɔŋɔ saha gbaliŋ nyaaŋa, tɔ amaa o bɔhigu ŋɔ zuɣu n-kul tahi li ka n lan labina ni nti shihi li biɛla. A nya dabisili ŋuna, Dagbamba bi pii li zaŋ zali, ka di ʒimi yaa, dabisili yaakaza n-ku simsi ni a niŋ bin yaakaza. Sokam malila o dabisili. Dagbamba bi pii dabisili zali, dabisili yaakaza ka ti yɛn mali kɔra bee ka ti yɛn mali niŋ ni ŋ-ŋɔ. So ni tooi mali muɣisigu ni ka bɛ ni bɔri paɣ asibiri la bee alaaba la. Di bi ʒimi ni a yi kpuɣi paɣa ka di paai asibiri ka paai alaaba paɣa maa bee n-dɔɣi bee o bi yɛn ʒini. O yi bi ʒini daliri shɛli n-tahi li, amaa ka di ni pa lala dabisili maa. Sokam malila o nasara dabisili. Dabisi shɛli nyin ni yihi ka gaŋ maa, to dini n-nyɛ so ŋun nasara dabisili. Di zuɣu Dagbamba bi pii dabisili zali. Dabisili yaa ka zaŋ simsi ni a mini a paɣa laɣim. Amaa ti ni lee vihi zaŋ chaŋ saha din simsi ni nir zaŋ a daamiliya paɣa dɔni yuŋ saha dini, bɛ yɛli ti mi ni daansi ni buɣim yi ti kpi, lala saha ŋɔ n-simsi ni a mini a paɣa miri taba. Amaa miri ka a chaɣ kurugu pina ayi ŋme, ka a mini a paɣa ka yi na mali harika ni taba. Din malila barina. Kurugu ata yi ti lahi ŋme n-yaɣi asiba, a ni tooi lahi miri a paɣa yaha. To domi lala saha ŋɔ, kurugu pinayi zaŋla hali lala saha ŋɔ, waɣira gɔbu saha m-bala. Ka dɛdɛ nyɛli lala tam maa, nyini mini a paɣa be tab ni. Din zooi barina pam, dahin shɛli ti ni yɛli di yɛtɔɣa. Di zuɣu yuŋ kurigu awɔi yaɣa zaŋ hali ni yuŋ kurigu pia zaŋ hali ni kurigu pini yini, a mini a paɣa ni tooi miri taba din dee niŋ ka yi bɔri bia. To domi ninkura yɛli ti mi, di niŋ daliri ka a mini paɣa be duu, wuntaŋ ni nyɛli bee yuŋ, ka a mini o nyari taba, ka shɛba be guli nyaaŋa bee dundɔŋ ni ka diri fiila ka yi wumdi bɛ ni diri fiila maa, di ka din yɛn niŋ shɛm. Yi yi dɔɣi bia maa, o yɛn nyɛla munaafichilana. O yɛn baɣindimi wumdi niriba yɛtɔɣa mali li chani ti yɛra. Di zuɣu ka Dagbamba daa dii bi kpaŋsi wuntaŋ ni ka niriba mini o paɣa be duu ka di nyɛla yi bɔrila taba. Yaa wummiya ma viɛnyɛla, ti bi yɛli ni di kurila so, amaa Dagbamba lee bi kpaŋsi li mi ni yɛla shɛli ŋɔ zuɣu. A mini o yi nyari taba ka shɛba gariti guli nyaaŋa ka yɛra ka yi wumda bee bɛ ʒimi ka yɛra bee yi yiŋ dundɔŋ ka bɛ kuli yɛra ka a wumda. Naawuni niŋ katari ka di yi kpuɣi puli, bia maa ti ka o ni yɛn niŋ shɛm, o yi ku wum zahigu ku tooi kpe o kpalim o puli ni, o yi ku wum shee ka o yɛli li. Di zuɣu Dagbamba daa bi kpaŋsi wuntaŋ ni ka a zaŋ paɣa dɔni bee zaawuni kurigu apɔin zaŋ kana kurigu anii sokam na be dundɔŋ ni ka nachimba na gɔri fɔŋ. Ka nyin pun du m-ba. To di zuɣu ayi dabisa ŋuna Dagbamba bi pii li. Dabisili yaa ka zaŋ simsi ni a miri a paɣa. Bɛ lee yɛla mi ni a lee kana ti yuli dabisa maa Alizumba ni a tani dabisi ʒiɛhi m-bala. Di zuɣu a yi doli nira ka ŋun dee mi Dagbanli viɛnyɛla a ni nya ka o yɛla yaa ni Alizumba mini a tani di zooi ka a gɔri baɣa. Waɣira dabisa m-bala tiŋgbani daannima. Di zuɣu hali di zooya ka di yirila suhu kara na. Kɔrigim nahi suhi Naawuni. Bɔni n-saɣim niŋ ŋɔ? A yi kana ti yuli alahiri ni alaamishi, ka ninkura yɛli ti ni dabisi piɛla m-bala, di zuɣu ninkura dii bi kpaŋsi ni lala dabisili maa a tooi zaŋ li bɔri paɣa. Wumma di bi chihiri o, amaa ninkura bi kpaŋsi li. Dabisi piɛla m-bala, a yi zooi ka a niŋdi li, di chɛmi ka a bɔbu puuni ka di dii bi ne. Ni ni zani zahili kam yɛli, to n yɛn zani zahili a bee mi zahili maa gbunni. A ku mi m sa zani zahili, amaa a bee m-baŋ ni chaŋ ti kpalim luɣ shɛli. Ka lee kana ti yɛli ti ni a nyɛ asibiri ni alaaba dabisi sabila m-bala, di zuɣu ashili be di puuni pam. Di zuɣu ka bɛ yɛra, A nya alaaba ŋɔ bee asibiri ŋɔ maa, a yɛn chaŋ bɔbu. Nyin di yuri ka a yuusiri lala dabisili la m-mali yiri a yiŋa. A nyaaŋa labbu tomi, a yi lan tooi chaŋ li ka ti mali ninsabisi pam. Sabisibu ŋɔ nti ku yɛn nyɛli zimsim noli. Di zuɣu yɛlimaŋli bee n-galisi biɛhigu a chandi maa puuni. Amaa ni yɛra ŋɔ, to so ŋun nasara dabisili ni tooi nya alaaba maa bee asibiri maa. Ɛhɛin! Ka lee kana ti yɛli ti ni a nya Atalata ŋɔ a ni dabisi ziŋ m-bala din ka jaa, din ku chanila di kɔŋko. Ɛhɛin! Di zuɣu naan tooi zaŋla a dabisili maa ku bukaata kam a ni bɔra. Din dee niŋ ka nyɛ ŋun yɛn niŋ li maa ka di yi lu n-ti a. Ti ni daa lan yɛli shɛli lan pahi nyami, ti daa yɛlimi, Ye a dɔɣim dabisili, miri ka a yuri ka a zaŋ li yiri a yiŋa, ka di nyɛ bɔbu ka a mali li chana, di mali li kuri bukaata. Daadam dɔɣim dabisili, miri ka a yura ka a mali lala dabisili, a mali li kuri bukaata. A ku baŋ di soli. Aliheri kam ka a yɛn niŋ, miri ka a bɔri ni di lu nti a lala a dɔɣim dabisili ŋɔ maa. N yɛn chaŋla bɔbu, to miri ka a zaŋ lala dabisili maa yi. Bee n yɛn gomi, ka di nyɛ bɔbu mi ka n yɛn chaŋ, ka di lu goli din dahin yiŋga, to nyin pihigim gɔrim maa. Lala dabisili maa di ka saha. A ko n-chani n-ku puuri a dalirinima. N yi ti ku wum aliheri shɛli yaa, di mi naai bini ka n yɛn wum li. To kpahimma, a ni tooi ku nya ka salo laɣim ʒiya niŋ binshɛɣu ka a ti kana ka puui binshɛɣu ka bɛ ni ka yi zɔri a chaŋ goli dahin yini. Lala dabisili maa ka saha. Hali ti na mi yɛla, yi goli ka a paɣa dɔɣi goli dahin yini bee goli biɛɣu pia ni yini bee biɛɣu pinaayi, di malila dalirinima. A yi mali kpahima nyin yuli bia ka a ti nya o tuntumsa. To di zuɣu ni yɛla shɛli ŋɔ zaa nyɛla ti ni pun yɛli shɛli zaŋ bahina. Ni yɛli shɛli ŋɔ zaa nyɛla ti pun yɛli li saha gbaliŋ ka zaŋ li bahina. To di zuɣu a yi kana ti yuli, yɛla pam do nimaani maa pam. Ɛhɛin, n yɛn mɛla n yili, to miri ka a pilli a dɔɣim dabisili. Taɣimi li. A yɛn go gɔrim ka goli mali hal nti yaɣ o biɛɣu pishinaanu, to yɛn pahi suɣa ka goli palli zani. Miri ka a yi zimsim maa puuni. Di ku neei ti a, biribi maa n-ku yɛn nyɛli ti a. A nyɛ boo? Di zuɣu yɛla ŋmanila tab ka pa yim. N yɛra saha shɛli kam, man wula mi la ŋun gari ma, n ni gari so ŋɔ Naawuni m-mi o.